Nach eng Kéier. Sou, häerzlech wëllkomm beim drëtte Part vu Splatoon. Zweete Versuch schonn hei fir d'Leit dat se erëm matkréien. Ech hunn haut e Gaascht bäi mer, et ass den TL Blackstar, dee matspillt am Ranked. Kanns dech eng kuerz virstellen dann och. Hallo. Jo, ähm, mir spille Splatoon mateneen. Voilà. An jo, D'Opnahm ass gegackt hei virdrun. Yep. Dat kennen d'Let's Playeren. Dann huele mer dat elo nach eng Kéier op. Ja. Ginn 3 Partien hei Herrschaft gespillt. Dem Eric säin Youtube Channel verlénken ech iech och alles. Hee mécht wéi Däitsch, op Däitsch mécht hien alles. A wa mer grad beim Ranked sinn, du hues och do e Projet ugefaang mat Road to S. Erziel mer e bëssen Genau, driwwer. jo. Ech, also jo, op mengem Kanal ass halt en Road to S Projet ugaang. Deen gläichzäiteg och e Strategy Guide fir verschidden Leit sollt sinn, mat Tipps wéi zum Beispill d'Kleedung funktionéiert oder wéi eng Waffen een a wéi enge Modien am beschten a wéi wäertvoll asetzt. An jo, mäin noosten Rang war bis elo A-Rang, mee op den S sinn ech leider nach net komm. An mëttlerweil sinn ech rem A minus. Dat ass wierklech mat Spannung kann dat viru kucken. Et ass och mëttlerweil wierklech net méi sou einfach fir nach S-Spiller ze ginn. Et si vill gutt Leit déi ophöre gehale mat spillen an du hues vill Trolls och am Spill. Ech mengen do kanns du e Liddchen dovunner sangen. Jo, d'Haaptargument vu Splatoon ass halt d'Japaner, ne, mat de regionale Server an hei an do. Dat ass net einfach mat deenen ze spillen. Besonnesch wann dann Präzisioun gefrot ass. Dat ass och wierklech, mir elo spille Gott sei Dank keen Turmkommando, do feelt och wierklech eppes fir mat Leit méi ze kommunizéieren mengen ech hei am Ranked, wann s de éierlech bass ne. Kann een zwar cool an zu mir schreiwen, mee mir zwee spille jo vill mateneen, mir gewannen a verléiere vill mateneen, mee et ass oft am Turmkommando insbesonnesch. Do fluche mer. Jo, et feelt awer och nach eng zweet, eng drëtt an eng véiert. Iergendwéi esou en Ausruffen. Ech mengen d'Steierkräiz gëtt jo dofir benotzt, mee et ginn halt nëmme rop a rof benotzt. Rop ass mengen ech fir zu mir an rof ass cool. Do feelt dann halt vläicht och nach, keng Ahnung, ech ginn der iergendwéi Deckung an en anere setzt Spezialwaff an oder Bass iergend du sou och op der eppes. Säit do? Si stinn zu 3 do. Jo. Du hues wierklech an dengem Projet dann erkläers d'Leit och mat de Kleeder alles. Ech wäert dat och verlinke fir d'Leit, och wann et op Däitsch ass, et lount sech wierklech dat eng Kéier ze kucken. Jo, kuckt iech et un, et ass zimmlech interessant. Well et si vill Fakten do, dat hätt ee sou net geduecht, géif ech mol mengen. Also et gesäit een halt och nach oft Leit rëmlafe mat Kleedungen, déi iwwerhaapt kee Sënn man, bei verschidde Waffen an sou. Wéi zum Beispill heiansdo bäi mir dat de Fall ass, well ech méi casual spillen. Mee jo. Jo, et ginn awer och S-Spiller, déi zum Beispill geziilt dann op d'Fauschte ginn, awer dann eng Waff huelen, déi och instant killt, dann bréngen der déi Ooh Fauschten. Eric, dat do gesinn ech grad live. Ooh nice, Krus awer nach. Jo, dat ass wierklech hei. Drécken ech doch der Daum dass de packs. Bäi mir gëtt wann eng Kéier en Road to C minus Projet, wann ech och C minus erëm sinn. Ech si mëttlerweil nach C plus mengen ech. Wat hat mer virdrun? Du has och net opgepasst wéivill ech hunn. Ech mengen, ah ech weess et net, C plus mengen ech. C plus. Ech spillen einfach aus Jux. Ech sinn zefridden dat ech mäi Level 50 gemaach hunn. Also Ranked en général ass fir mech ni eppes gewiescht. Wierklech Respekt a Courage dass du et nach weiderhi probéiers. An et wär jo flott wanns de däin S-Rang giffs kréien. An ech ka mer virstellen dass et hautdesdaags méi schwéier ass wéi fréier, ne? Also zu Release-Zäiten. Wann ech kucken a Lëtzebuerg wäerte mer vläit just den Daniel an de Gilles hunn déi S-Rang hunn. Lëtzebuergesch Spiller. Dat géif ech lo net behaapten. Iergendwelch Kellerkanner. Kellerkanner fanne mer iwwerall. Mir hoffen alt och mat sou Videoe wéi déi heiten dat vläit eng Kéier random op eis giff optauchen. Dat hat ech schon hei mat Tell an der Zäit, dat do Leit via Youtube fonnt gi sinn. Kann ee gespaant sinn. Jo. Jo. Autsch. Dat gesäit spannend aus, gesäit och gutt fir eis momentan aus. Ech mengen et huet sech gelount dat déi Opnahm vu virdrun näischt ginn ass. Lo hoffe mer natierlech dat déi hei eppes gëtt. Dat ass och mol eng Erfahrung da wann ee scho e bëssen iwwer Theme geschwat huet déi nach eng Kéier mateneen ze schwätzen, wou déi aner dat net matkritt hunn. Léiere mer dat och alles. Et ass nach ni ee Meeschter vum Himmel gefall. Du hues op dengem Channel awer nach ni Duel Commentary gemaach. Du hues eng Kéier mam Retro Andy gemaach aus Däitschland. Genau, ech hat awer och scho mam Kexomaro gemaach. Mam Chris een, ja. Jo, dann hat ech, ech Mat hat nach Geeks Life has du eng Kéier mengen ech och een. Hat ech eng Kéier an engem Stream eppes geschwat, jo genau. Okay. Dat war deemools iwwer d'LuxCon an dann hunn ech halt nach mam Diogo iwwer de Japantag geschwat. Japantag geschwat vu VGLO, voilà. Dat heescht, hei huet ee méi Erfahrung wéi ech. Ech probéieren d'éischt Kéier. Bei mir war ee soss gewinnt, dat de Skype just opgeholl huet, Skype-Call bei rtl, an do ass dann iergendeen Wischiwaschi zesummekomm. Ech mengen, dee Mensch, jo, jo, voilà, dat seet scho genuch aus. D'Insider wësse Bescheed. Ja, mir verléieren et hei trotzdem leider. Kucke mer nach de KO net ze kréien, wahrscheinlech dach. Ja, schued, mee et war awer méi interessant a méi spannend wéi virdrun. Dat war vill méi eesäiteg. Dat war vill méi eesäiteg. So. Fänke mer mam zweeten Thema un, respektiv och d'Haaptthema am Fong vun dësem Let's Play Part. Neie Plastik ass ënnerwee, den 8. Juli. D'Aioli an d'Limone, mol bëssen däi Statement dozou. Jo, also nei Splatoon Amiibos sinn natierlech top. Ech free mech drop, si moies opgestan deen Dag wou se ugekënnegt gi sinn, direkt mol an den Telchat gekuckt an do stoung et halt, bam, nei Amiibos an hunn ech mer déi mol ugekuckt an D'Limona an d'Aoli, top, déi déi sinn direkt kaf, déi wor scho kaf wou se nach net raus woren. Awer ech muss soen dass ech et schued fannen dass een halt Potential verschenkt huet, well een halt nëmme Musek fräischalt domadder. Ech meng wann een se scannt kann een d'Musek an der Stad veränneren oder sou. Et gi keng Missioune, keng Ausrüstung a keng Waffen. Dat dann och bei den aneren, wou halt nëmmen de Skin gewiesselt huet. An do fannen ech och, dass et halt Fan oder customized Amiibos ginn, déi einfach besser sinn. Déi hunn halt och Mutzen un aus dem Spill an esou an d'Waffen am Grapp. Jo, vun dohier, ech kafe mer se souwisou, ech si grousse Splatoon-Fan, mee ech muss awer soen, ja, et ass e bësse verschenkt vun Nintendo. Et ass rëm esou eng Mir maache schnell d'Geld, ouni grouss Aarbecht derhannert ze stiechen. Wann ee wierklech zesummerechent, se maache jo wierklech bal erëm 75 Euro, wann s de 15 Euro rechens pro Amiibo, 5 Stéck komme raus. Ah jo. Se hunn alles richteg gemaach. Ah jo, dat Wéi s du sees, et ass wierklech en Hype gewiescht, och ganz onerwaarten Timing, dat déi raus announced goufen. Ech mengen, d'Leit, déi net Bescheed wëssen, et war fir d'Aioli an d'Limoni, se a Japan haten se ewéi e Concert eppes gehat, wou se dat announced hunn an engems, ne? Genau, déi hu jo déi Tour do mat deenen digitalen Hologrammen do vum Aoli an Limone. Ass zimlech schéin dat nozekucken, d'Musek ass jo och gutt, mee jo. Kënne just hoffen dat dat eng Kéier an d'Rockhal kënnt, da géife mer och mol méi oft dohinner goen. Nee, wat ech nach wollt soen halt zu den Amiibos ass halt och bei deenen déi déi keng Ahnung Inkling Boy, Squid an Inkling Girl, do ginn et halt och keng nei Waffen, dat ass halt schued, sinn halt alternativ Skins, sou wéi bei Smash, Yoshien, Plüsch Yoshi an normale Yoshi. Mee se ginn awer trotzdem kaf mengen ech, do si mer eis awer eens. Kaf ginn se allemol, jo jo. Wa mer se awer wierklech och erëm duerchspillen, wahrscheinlech hu mer soss keng ze dinn hunn. Mee jo, et ass wierklech bedauerlech, dat se do näischt bäigefügt hunn. Nei Waffen hätten se och erëm kënne erabréngen. Et ass wéi mat deem ganze Bundle, dee vu Waffe elo erëm kënnt, an dat hei gëtt eng Katastroph, gesinn ech grad, déi, déi Ronn hei. Kréie mer nach de Comeback elo? Muss de Gas ginn? Ah, dat do gesäit schlecht aus. Ja, Katastrophe. One Hit. Autsch. Wann een iwwert d'Amiibo schwätzt, dann ass kee Réckhalt vum Spill anscheinend ginn. Wéi s du gesot hues, flott dat der erauskommen. Et ass wierklech Aioli a Limoni, et hat ee gehofft dat et erauskommt. Et ass wierklech schued dat déi net herno och giffe spillen. Ech mengen do goufen et och ëmmer Theorië mat Octoling giff erauskommen. Dat Ech mengen do kanns du méi, dat kanns du méi erzielen, do waars du méi am am Courant mengen ech nach deelweis. Genau, genau. Bah, wann ech do lo aushuelen, am Ufank wor et anscheinend geplangt, dass Octolinge spillbar sinn. Dat wär mega cool gewiescht, well et gëtt jo och de Manga zu Splatoon an do sinn d'Octolinge halt zimlech sympathesch. An dat ass lo spéiderhin rausgeholl ginn. Ech mengen Nintendo wollt et net méi man, well et halt sou fréi geleakt ginn ass. An mëttlerweil existéiert en Hack, woumat een dann halt den Octoling aus Skin fräischalt. Mee jo, méi och net. Also. Hätte mer wahrscheinlech ni ze gesi kréien, well Nintendo do e bësse motzeg ginn ass, géif ech mol och tippen, wierklech, dat d'Leit dat erëm rausfonnt hu mam Hacking. Et weess een halt leider net ob et geplangt war oder net, do gëtt Nintendo halt näischt raus. Ech meng Pen, du hues méi Kontakt zu Nintendo, ne? Na jop, ech hunn do Relatiounen. Ech hunn dat Thema awer net däerfen uschwätzen, do hu se mer keng Äntwert ginn, wann ech dat eng Kéier kann hei soen. Ech kinn iwwer Mario Kart 9 kann ech iech alles erzielen, wat do rauskënnt. Do war jo och Mario Kart 8 wierklech ëmmer esou bäi Leaks oder Hacks sinn. Do hu se jo och Icons fonnt gehat fir weider Cups. Do ass och näischt méi nokomm. Do war Zweemol DLC komm mat zwee Cups wierklech an herno hunn se och verpruet gespillt ne. Wat ech do hautzedaags nach net verstinn, Nintendo huet dach nach gesot si schaffen um drëtte Pak an et koum jo halt eemol dat Bild Super Mario Bros U cross Mario Kart an zënter ass näischt méi geschitt. Bah, mir hoffen natierlech dat fir d'E3 elo, déi geschwënn ass, vläit eppes erëm eraus kéim, ganz random. Dat ass allerdéngs zimmlech méiglech, géif ech mengen. Also. Du muss bedenken, Splatoon huet wierklech och elo dee Bundle vu Waffen och komplett random erausgehäit, also et däerf een d'Hoffnung ni opginn. Jo, jo, bei Nintendo weess du et halt einfach ni. Du kanns do einfach op keng Statistike kucken oder op iergendwelch Eventer aus der Vergaangenheet. Nintendo ass einfach komplett random. You only live once. Wierklech sou. Ech mengen déi 3 soll jo anscheinend nëmmen iwwer Zelda geschwat ginn, wat ech och rëm Kann ech mer net virstellen éierlech gesot. Well op der E3 dech do sammels de halt deng Clientèle, do sammels de halt nei Leit. A wann s du dann nëmme mat Zelda kënns, dann interesséiert sech jo kee fir dech. Oder op jiddefalls net déi, déi jo mat Zelda näischt ufänke kënnen. Ech mengen, mir maachen eis allen zwee, mir gi mëttlerweil an Direct scho bësse méi roueg eran, net mat vill Hoffnung, soss si mir herno ze vill enttäuscht, mengen ech. Mee et wär wierklech hinnen unzeroden, soll net de Feeler maachen, dat se den Nex vläit bësse just kuerz eng Kéier mol weisen an dann kënnt do och erëm näischt méi no. An jo, et soll ee wierklech eppes rappen. Ech mengen, grad op der E3, du muss awer do wierklech deng, deng Geschäfter maachen, géif ech awer mol behaapten. Jo, jo, also déi ëmmer auszeloossen vun Nintendo fannen ech net schlau, och net wann se hir Directs do hunn. Si denken halt sou, jo eis Clientèle déi verfollegt eis, mee jo et gesäit ee jo eis Clientèle ne, se verdéngen näischt mat deenen ausser mat Plastik. Mee ass dat wierklech de richtege Wee? Ech weess jo net. Kann ech wierklech och net soen. Dass kann ee just gespaant sinn. Mir loosse léiwer d'Theorië mol sinn dovunner, wat op der E3 alles erauskënnt. Mir kënne just allen zwee mengen ënnerschreiwen oder soen, hoffentlech net nëmmen Zelda NX respektiv Wii U, dat ass jo och nach eng Geschicht fir sech. Vläit kënnt Splatoon-Content, do wäre mer allen zwee glécklech driwwer. Jo. An hei gesäit bësse méi spannend och erëm aus. Oh, et kéint, kéint mer nach dréinen. Mir mussen halt elo wierklech an der Mehrzahl bleiwen, soulaang mer hei bei der Zon stinn. Wéineg Zon, wierklech. Voilà, elo zeréck, elo kënne mer d'Féierung kréien, wa mer Gas ginn. Autsch, ech stierwen. Ach, dat do war knapp. 43 nach kréien, ha, do ass d'Strofzäit och schonn nees. Ja, dat war elo schued. Ech mengen du waars och elo, nee du waars, du hues nach gelieft. Ja, ech war, nee, ech war och Waars du och ofgekratzt, voilà, dat hat, hat ech awer richteg gesinn. Ja. Ja, da sehe ech deen hannert eis. Autsch, oh Gott sei fort, scheisse. An den Reie kann ech iech soen, vermeit d'Zone, well wann der stierft, dann versprëtzt der Faarf an jo. Déi Fläsch brauch de Géigner net méi anzefärwen. Ja. Hei notzen ech awer och eng Kéier en Opruff erëm fir un d'Här-Leit ze maachen, Spillt mat eis! Verschount eis virun deenen Jap. Ne, et sinn dës Kéier mol keng Japaner, et sinn souguer zwee Techs, déi mer hei hunn mat BC. Dat wäert jo net nach eis franséisch Kollege vu Bras Cassé deemools sinn, déi mer am Mario Kart kennegeléiert hunn. Dat hues du Gott sei Dank net alles matgemaach. Mä et ass nach net verluer dat hei. Mee oh la, lo ass Comeback, Wonschgelift Comeback. Nummer hätte mer wéinst eng hei. Gerappt. Sou, deen do mer ëmbruecht. Du bass déi aner Säit, tiptop. Strofzäit leeft of. Ech gesinn e Sniper. Ech hunn Sniper ëmbruecht. Fro mech net wéi ech iwwerlieft hunn, mee ech liewen nach. Oppass, lo gëtt et eescht. Lo gëtt krilleg, jo. Lo hu mer se, lo hu mer se. Ech sinn dout, mee mir si vir, dat ass gutt. Nach bësse méi eroflafe loossen. Sniper austricksen. Ok, du bass och gestuerwen. Oh, den si kréien d'Herrschaft nach dozou. Ech hunn eng matgeholl, dat ass ok. Ok, dat ass tiptop. Oh, do ass Tintitan. Dee Kübi, deen der do gesitt, ech mengen ech kennen en. Kenns du den och? Den ass gutt, den ass staark, jo. Wa mir elo eng Strofzäit verdéngt. Muss mer wierklech oppassen. Voilà, d'Härft schon e bessen lo huelen. Ah, et lieft just. Ah, scheisse, dat do ass net gutt. Muss mer oppassen. Ech kéif lo ganz gären op e Spam goen, mee ech kréie keen sou Ah, dat do schnell. gëtt wierklech eng knapp Geschicht. Da muss mer de Counter Ah, si lo sinn zu zwee dout. Mir musse lo, Ech lo oder sprénge ni. gläich e Spam, ech sprénge gläich e Spam, e kënnt. Ah, dat ass natierlech toll, do, et ass gestoppt. Et ass gestoppt. D'Verlängerung misste gewonn hunn, ne? Grouss Spannung hei. Hätt mer wéinst de Part awer eng Partie gewonn. Jo, mir hunn gewonn. Dat zum Schluss dat Bescht dann. Ech soen dir villmools Merci, dass de och dobäi waars. Ech soen och Merci. Ja, däin zweete Versuch huet geklappt. Ech ginn däin Abo, äh, däin, däin Abo, däin De-Abo gëtt dës Kéier net. Däin Channel ginn ech virun. En huet iwwregens 200 Abonnente krut, déi en och verdéngt huet komplett. An ech hoffe vläit den een oder anere Lëtzebuerger, dee komplett random dee Video hei kuckt, abonnéiert en och eng Kéier. Bis déi nächst Kéier dann. Ciao.